Vwasi enn mesaz ant lavi e lamor ki mo pe adrese a tou bann politisien, gouvernman e lopozision. Mo pe adres avek tou bann ziz, bann mazistra, a tou bann lapolis, a tou bann dokter, tou bann infirmie, a tou bann klerik, dan tou bann kiltir. Mo pe adres enn mesaz tre inportan, tro inportan, e mo pe demann a tou bann ki ena intelizans pou ouver zot lespri, ouver zot lespri e pran konsians de larealite. Nou tou bann Morisien ansam, nou kapav ena bann diferan politik, nou kapav ena diferan kiltirel, diferans rasial, me si nou aprann ki ena bann danze external pe vini, pe vinn fer ditor a nou pei e bann Morisien, nou tou ansam, nou pou reyini, nou pou soude ansam pou nou kapav konbat tou bann danze ki pe vini. Si nou kone, si nou ena konesans ki enn bann lafors extern pe vini, pe vinn fer nou ditor, pe vinn fer Lil Moris ditor, e vinn fer bann Morisien ditor, nou tou ansam, nou pa pou get ras, nou pa pou get kouler, nou pa pou get parti politik, nou tou ansam, nou pou koopere pou nou sov nou pei, nou sov bann Morisien. Me ki pou arive si arive ena bann lafors ki nou pa kone? Bann Morisien, laplipar pa kone, ena bann lafors pe vinn fer nou ditor ki nou pa kone. Alor, mo pou klik zot intelizans, mo pou ouver zot lespri, mo pou fer zot pran konsians enn bann realite. Poz kestion, resers laverite. Premie kestion ki mo pou poz zot, eski zot kone dan diksioner ena enn mo apel modern warfare? Ena enn mo apel biological warfare? Mo poz zot enn kestion, ki bann dimoun ki pou servi modern warfare e biological warfare? Mwa, mo pou al servi sa? Mwa, bann ti dimoun, oubien bann dimoun pwisan, bann ris, bann super ris, bann sikopat, bann sikopat ekonomik, bann ki, tan zot pou gagn rises, zot pa sifi. Zot pe kontign fer konplo. Efektivman, se bann super ris ki pou servi modern warfare e biological warfare, biological weapon. Zot deza gete dan bann fim. Dan bann fim, zot trouve ena bann pwisans, bann elit, zot al fer bann reynion, zot rod bann zarm, bann nouvo teknolozi, zot depans par milion pou zot gagn bann zarm, bann nouvo teknolozi pou kapav detrir bann ki zot, zot konsider kom bann adverser. Zot kapav detrir bann adverser, bann pei. Me azordi, kan ou pou trouve, modern warfare finn sanze konpletman. Bann la servi trade warfare, bann la servi economic warfare, psychological warfare, bann la servi biological warfare. Tou dernieman, depi COVID-19 finn deklanse, kisannla ki finn dekret li kom pandemik? Kisannla? OMS. OMS finn dekrete. Mo poz nou bann Morisien, nou, nou sipoze nou gagn lindepandans. Mo poz nou bann politisien, ki li swa gouvernman, ki li swa lopozision. Kot sa dan nou konstitision oubien dan nou bann lalwa finn dir nou soumet a diktatir l'OMS? Tou seki l'OMS dir, nou bizin soumet. Kot sa? Kestion. Ki garanti zot ena ki l'OMS, tou seki li pe dir an se moman, li laverite? Eski zot kone kisannla ki sponsor OMS? Zot pou trouve mem lorganizasion ki sponsor OMS, zot mem ki pe sponsor sa bann vaksin la azordi. Ou pou trouve l'OMS mem dan so lanblem, ena enn serpan lor so lanblem. Ena bann dimoun pou kapav vinn zistifie sesi, me serpan, sel zanimo ki touy pli boukou dimoun lor later. Sel zanimo ki touy pli boukou dimoun lor later, se serpan. E ou pou trouve lor so lanblem, ena lanblem enn flat earth. Lor so lanblem, ena enn flat earth. Servi zot intelizans. Zot ki krwar dan glob, dan boul lemond. Zot kone ki apel enn glob. Zot kone ki apel enn glob, enn boul lemond, enn sinbol enn glob. Me kifer zot pa met sinbol enn glob dan zot sinbol, zot met sinbol flat earth, parey kouma dekrir dan Labib e dan Koran? Kifer zot servi sa sinbol la? Li parey, eski, mo poz mem Premie Minis enn kestion. Eski li pou dakor enn dimoun pou vini pou dir kouma get sa, li enn siporter pou li, me selman ou trouv li met enn t-shirt oubien enn lanblem enn lot parti, par exanp, Reform Party? Toutswit, ki Premie Minis pou dir? Li pou dir non, me pou bizin mefie si li finn met sa kalite t-shirt la. Me parey koumsa mem, si enn dimoun pe vini, zot pe amenn bann sertenn, zot pe preach enn kiksoz, apre ou pe trouv zot lor zot lanblem finn met enn lot kiksoz. Ou bizin poz kestion. Mintnan, nou ena tro boukou pou dir lor sa pandemik la. Lor sa pandemik la, ena bann kestion tro boukou a poze. Mo poz enn kestion. Eski ena ki dokter, enn sel dokter, ki avan zot gagn zot sertifika dokter, zot ti al aprann virus COVID-19, kouma detekte virus COVID-19 e kouma pou cure COVID-19. Kestion mo pe poze, eski ena enn sel dokter dan Lil Moris? Eski ena enn sel dokter dan Lil Moris ki, kan li ti al aprann, avan li gagn so sertifika, li ti aprann ki ete viris COVID-19, kouma pou detekte viris COVID-19 e ki cure ena pou COVID-19? Deziem kestion ki mo pou poz zot. COVID-19, sipozeman enn viris ki zot finn detekte an lane 2019. Ki prev zot ena ki sa viris la, li ankor COVID-19, li nepli COVID 2021, COVID-21? Ki prev zot ena? Ki zot ena, eski zot ena enn sample sa virus la? Eski zot ena enn sample sa virus la, zot kapav vinn prezant devan lakour? Eski zot ena enn sel sample sa virus la, zot kapav vinn prezant devan lakour? E azordi, ou trouv bann la pe vini, nou vinn lor aster, lor tes PCR. Eski zot kone dan sa tes PCR la ena ethylene oxide, ethylene oxide? EO, pran sa tes la, zot trouve lor la inn mark EO, zot finn sterilize li avek EO, ethylene oxide. Zot kone lefe ethylene oxide dan nou lekor? Kanser. 100% kanser. 100% kanser. Eski zot konn lefe ethylene oxide dan nou lekor? Zot pe pran sa, zot pe fons sa, zot pe tous nou servo ar sa. Eski zot konn lefe? Al fer enn resers. Al fer enn resers seki mo pe dir. Al get lor zot tes ki marke, zot tes ki pei sorti. Kisannla ki finn sertifie sa tes la? E dan Angleter finn prouve ziska sa tes la pe donn ziska 80% false positive. E nou bann exper nou finn dir, sa dimoun ki ti fer sa PCR test la, zame li ti fer sa pou detekte COVID-19. Zis bann genetic material, pou detekte bann genetic material. Donk, kan enn tes pe dir ou pozitif, li pa pe dir ou pozitif pou COVID-19, sesi. Li pe dir ou pozitif pou bann genetic materials. Ki material sesi? Pran enn dimoun ki zot inn teste pozitif COVID-19, e pran enn lot dimoun pozitif COVID-19, teste ansam, verifie. Donk, ena boukou bann prev ki mo pe mete dan mo paz Facebook konsernan COVID-19, konsernan mask mem. Mask mem, ou kone avek letan ki pou al fer enn dimoun vini. Mwa, mo finn dir, bann la finn trouve azordi, pa bizin zet bom azordi. So ena psychological warfare, biological warfare. Enn dimoun continuously. Si mask ti protez kont COVID-19, alor kifer zot met lockdown? Mintnan, si lockdown pou protez kont COVID-19, kifer zot pe amenn vaksin? Mintnan, si zot pe amenn vaksin, be kifer ena lockdown, kifer ena mask? Donk, tousala se bann ipokrizi. Donk, mo pe vinn direkteman lor enn pwin. Mo pe vinn direkteman lor enn pwin. Mo pa pe koz enn dimoun, mo pa pe koz 10 dimoun, mo pa pe koz 100 dimoun, mo pa pe koz 1000 dimoun. Mo pe koz 10 000 dimoun. Mo pe koz 10 000 dimoun si arive mor, seki mo pe apel enn silent genocide. 10 000 Morisien, mo pe dir. Si arive 10 000 Morisien mor pli devan avek letan, kom silent genocide, avek zot PCR test, ki zot pe met ethylene oxide dan servo dimoun pou fer dimoun gagn kanser, avek zot vaksin, ki vaksin la pou fer dimoun gagn kanser, e vaksin la pe fer, ziska nou finn donn prev, 366% bann ki finn fer bann pert, bann groses, bann pert groses, finn ogmante par 366% dan nou bann prev ki nou finn gagne. Tou nou bann dokiman, tou zot pou trouv li dan mo paz Facebook, Lavwa Dipep. Ki sa pe vinn afekte zot sistem reprodiktif. Mo finn dir ki bann la finn trouve ena tro boukou dimoun, bizin diminie dimoun, parski resours pou zot, pwason pe fini dan lamer, zot pe trouve tou sa bann dimoun la, bann disagreeable, bizin diminie. Donk, zot pa le pran sa krim la lor zot latet azordi, zot pe vinn fer dimoun la pran zot responsabilite, zot signe zot mem, signe zot mem. E zot kone ki bann ki pe, Gavi Alliance, Gavi Alliance sponsor par kisannla? Mem lorganizasion, sa bann elite kriminel la, mem lorganizasion, mo pe kriye o e for, mo pe vinn dir zot tousala kifer. Mo pa dan enn eta aktielman la pou amenn konba, moralman, emosionelman e spiritielman. Ofer mo sipoze la pran enn retret spiritiel. Ki lavantaz mo pe vinn rode? Mo pe rod lavantaz politik, mo pa pe rod rien, mo pa pe rod kas, mo pa pe rod nanye, loner, inflians, tousala. Se lavi, lavi bann Morisien. Se lavi bann Morisien, se mo ena enn konsians, mo enn verite, sesi. Sa verite la, Google konplis, YouTube konplis, bann la kasiet tou sa bann verite la, zot pe kasiet. Mwa, mo finn dir zot, kot sa nou pou al gagn bann linformasion la, e bann zournalis tou. Bann zournalis pou zot, zot osi ladan. Bann media, parski zot pa kapav pran zis linformasion enn sel kote. Zot pa kapav pran linformasion zis World Health Organization. World Health Organization finn met nou dan enn trou, finn met pei dan lemond dan trou, apre li ale, li pe retir li, li. Exakteman kouma Satan fer, li amenn enn foste, enn desepsion, apre li retir li dan li. Donk, si pou arive, pou ena plis ki 10 000 Morisien pou mor avek zot PCR test, avek zot ethylene oxide, avek zot vaksin mortel, avek zot vaksin mortel, sa krim la pou vinn lor konsians, dan lodela kot Die the Almighty, pou vinn lor konsians tou bann politisien, gouvernman e lopozision, pou vinn lor konsians tou bann lapolis ki existe, ki ena dan Moris, pou vinn lor konsians tou bann mazistra, tou bann ziz, pou vinn lor konsians tou bann dokter ki existe, e pou vinn lor konsians tou bann klerik e konsians tou bann media. Mo repet li, si pou arive pou ena plis ki 10 000 dimoun pou mor, silent genocide, silent genocide, silent genocide, 10 000 dimoun mor avek sa test PCR la, ethylene oxide, enn fos test, kouma mo finn dir zot, enn test deseptiv. Si ena 10 000 dimoun mor avek sa test la, e avek zot vaksin, ki zot pa ankor fer test, zot pa ankor, zot mem kone ki bann effect. Si pou arive pou ena plis ki 10 000 dimoun pou mor avek PCR test e avek vaksin, sa li pou lor konsians tou bann politisien, gouvernman e lopozision, li pou lor konsians tou bann ziz e mazistra, li pou konsians lor tou bann lapolis, li pou konsians lor tou bann dokter, li pou lor konsians tou bann klerik, sirtou bann klerik ki finn donn fe ver pou ale pou al fer sa vaksin la, sa zot pou pran doub, zot pou pran doub responsabilite pou sesi, e tou bann media ki pa pe fer zot travay, zot pe pran linformasion enn sel kote pou protez sa bann kapitalis la, sa bann kriminel, elit kriminel, bann sikopat moneter, zot pe protez sa bann la. Donk, sa responsabilite la, ke Die swa temwin, ke bann anz swa temwin, e ki tou bann dimoun sinser swa temwin, e tou bann ki zot lespri fini ouver, zot konsians fini ouver swa temwin, ki sa konsians la, sa krim la, sa silent genocide la, plis ki 10 000 Morisien ki pou mor avek sa PCR test la, e avek zot vaksin kriminel ki zot pe vinn mete la, e mem ikonpri bann perd, bann zanfan ki pou perd, pou et aborte avek sa vaksin la, bann zanfan ki pou et avorte, bann perd, bann zanfan, li konte ladan, dan sa 10 000 la, ki sa krim la, li repoz lor konsians dan lodela e lor later, tou bann politisien, gouvernman e lopozision, tou bann politisien, gouvernman e lopozision, li lor konsians tou bann ziz, tou bann mazistra, li lor konsians tou bann lapolis, li lor konsians tou bann dokter, li lor konsians tou bann klerik, e li de fwa lor bann klerik ki finn dir VIP, al met sa vaksin la, e li lor konsians tou bann media ki pa pe fer zot travay kouma bizin. Donk, sakenn asim zot responsabilite. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.